Ambo kalau bini basalingkuh jo laki-laki lain tu, ambo bae carai sarumpun batuang. Tinggi malanjuik langkau batuang, indak nan tabang-tabang lai, tingga mancanguik langkau tingga jo untuang, ndak ka babaliak-baliak den lai. Itu harga diri nan lah talanyau. Ado laki-laki nan bodoh, Pak. Ndak mau nyo mancari bini lah selingkuh jo urang. Iya kan? Kan nyo ndak usak dah je. Itu urang pandie tu mah. Pandie bin bodoh bin go. Pak, cuitolah parangai induak puyuah, Pak. Kalau ado Apak bakabun-kabun ketek di Garut ko, tu Apak mambarasiah-rasiahan kabun, basuo dek Apak puyuah batino tu, dabiah se lah. Nyo gilo balaki se, Pak. Baa manando inyo nan jantan jo nan batino? Kalau nan jantan nan mode tadi tu buninyo, mm, mm. Kalau nan batino itu sajo, piakanyo banyak. Cur. Cur. Ah, gilo balaki panjang tu. Jan ditiru parangai puyuah ndak. Jadi akan bahagia sampai meninggal. Kok dapek sarupo ambo ko, sia carai tambilang. Maningganyo tu baa kato awak, awak hak pakainyo nan hak punyo Allah. Iya kan? Apak-apak jan ditiru apak ayam. Ado ndak apak nan dari Solok? Ado. Di kantua bupati lamo di Arosuka kini tu, ado patuang ayam. Ayam kukuak balenggek. Itulah Solok aponyo. Ikonnyo. Baa ayam di Solok tu diparanak urang, Pak, nan kukuak balenggek tu. Tigo lenggeknyo, panjang angoknyo. Kok diaja nazan, nah, panjang suaronyo. Ku, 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 u, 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 u. Tasintak urang, ndeh, ayam lah bakukuak, salat tahajud awak lah. Kini pertanyaannyo, baa mangko ayam bisa tasintak jam 3? Lai tahu Apak sababnyo? Lai. Nyo ndak ado badomino sarupo Apak sudah sumbayang Isya tu, lansuang lalok se lai. Iko abih ari untuak badomino. Bini lah itu je di rumah. Haknyo ado nan ka dibayia awak di lapau se. Jangan seperti itu lagi. Kalau ingin salat tahajud yang diberikan tempat yang mulia oleh Allah kepada orang yang bertahajud, sesudah salat Isya, lihat berita sebentar, lihat HP sebentar, baca trikul, kemudian baca bismika Allahumma ahya wa amut, tidur. Pasti Apak tasintak jam 3. Iya kan? Amal sunat tu dipabanyak, Bapak Ibu, untuak mambarekan timbangan awak ka suok nanti. Nan wajib ko dek ado tingga, ditimbang doso jo pahalo nanti, barek doso. Ah, kecek Allah ka malaikat. Coba lihat amalan sunatnya. Dilihat buku catatan amalan sunat, ternyata ibu banyak membantu anak yatim. Ternyata ibu pemurah untuk membangun masjid di kampung dalam terbengkalai. Ternyata ibu salat sunat malam. Ternyata ibu puasa Senin Kamis. Akhirnya timbangan pahala berat dari dosa. Nah, ini gunanya. Maqamam mahmuda, tempat yang terpuji yang akan diberikan oleh Allah. Ah, ayam jantan tu gagah, Pak. Kukuaknyo balenggek, ranggahnyo tinggi, susuahnyo panjang, bulu lihia labek, bulu rambai panjang. Bulu ikua, adek kukuaknyo nan merdu tadi, alah itu lo kecek ayam batino. Ka, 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 ka. Ah, dapek jaguang dek ayam jantan ko, cek. Dek nyo kanai ati ka ayam batino ko. Nyo kalua jaguang tu, nyo cotok lo liak. Ko, ka, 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 ka. Ko, ka, ka, ka. Ayam batino dakek nyo gareseh. Ya kan? Cur. Cur. Ayam batino ko ndak malapor ke ka Pak KUA doh, bagian se badan. Akhianyo batalua. Lai sayang suami jo awak, lai, malakik maram. Kalau lah maram ayam batino, bia ayam jantan di Garut, ayam jantan di Banduang, ayam jantan di Jawa Tengah, ayam jantan di Bukittinggi, samo se parangainyo. Kalau bininyo lah maram, nyo ndak pulang-pulang lai. Jaleh balanjo nyo caliak se ndak. Ba mangko bitu tu, Ustaz? Ayam maram ko badan lah agak kuruih. Amo banyak, baun batuka, bulu tangga. Ndak katuju dinyo lai. Alah nyo maram isi talua dek ayam batino ko sorang, Pak. Ibo, Pak. 21 ari maram. Lah manateh anak, lah baraja lo nyo tabang-tabang saketek jo balari, ya kan? Batanyo nyo, "Papa, mama." Mudah-mudahan basuo papa baliak. Ambo pai ka pasa nyo, yo. Pai ayam batino ko ka pasa. Ya kan? Tibo di simpang sarupo sinan tu, basobok suaminyo ko. "Da, ambo ndak pandandam doh, Da. Dalam Islam kan ndak buliah mandandam. Lah lamo nah Uda ndak pulang. Talua lah manateh, Da. 24 ikua anak awak, 20 jantan, ampek batino. Gagah-gagah sarupo Uda sadonyo. Pulanglah Uda baliak, kito kakehan anak ko baduo yo, Da. Ka bukik samo mandaki, ka lurah samo manurun awak." Ah, kecek ayam jantan ko. Jantan lado, lado juo, lado digoreng di kuali, jantan manjo, manjo juo diak, Uda lah babini ciek lai. Yo kurang aja. Jan ditiru ayam jantan tu ndak. Paliaro bini jo anak awak. Supaya pendidikannya sempurna. Kami babini ciek, duo, tigo, ampek, Ustaz tu maniru Nabi Muhammad mah. Alah, baulang carito tadi baliak. Nabi Muhammad sebelum mati Ibu Khadijah belum nikah. Ya kan? Setelah meninggal, baru beliau menikah dengan Ibu Aisyah. Jadi, awak babini banyak tu bukan maniru sunnah Nabi, tapi salero buruak. Lai tadanga dek Apak tu? Kalau di Piaman nan sidinyo tu, kadang-kadang tigo bininyo. Ampek encek ameh urang ilang, eh. Ampek encek inggik ameh. Ah, kebudayaan adat awak tu jan disangkuikan jo agama. Kalau dalam Islam, Pak, laki-laki nan manyiapkan rumah. Urang Arab cam itu tu. Tingga naiak se bininyo tu ka sinan. Jadi dia yang mempersiapkan rumah, perabot rumah. Kalau nanti untuangnyo ndak panjang, perempuan ini diantarkan ke rumah orang tuanya, anak tinggal dengan yang laki-laki. Kalau di nagari tabaliak sajo. Kalau carai suami jo bini, eh, ya kan? Atau anak tingga jo nan padusi. Laki-laki ko bini lo baliak. Anak ko ndak tadidik, dapek lo bininyo ko ndak bapikia, nyo bae lo balaki ciek lai. Ampek anak, ampek lo ayahnyo. Nah, ini berbahaya. Ini tadanga dek Ibu tu. Lai. Jan ditiru induak puyuah ndak? Apak jan ditiru apak ayam ndak? Lagu nan ambo laguan jo pantun tadi tu rabab pasisia tu, ado urang pasisia ndak? Ha, itu lagunyo. Nan katigo, jan ditiru barumah tanggo sarupo itiak. Ambo gubalo itiak maso ketek di Baso tu dulu, Bu. 12 ikua itiak batino, ciek se nan jantan tu. Ambo tanyo ka bie tu, itiak awak nan 12 ko bara nan jantan ko bie? Ciek. Kalau didangaan bunyi itiak jantan ko, Pak, kalau nyo basuaro, ndak picayo awak nyo ka babini banyak lah. Bunyinyo itu sajo. Eh, wek, wek. Oe, oe, oe. Tapi tageh. Kalau itiak batino, eboh kandangnyo. Labiah-labiah nyo sadang batalua tu. Kuak, kuak, kuak. Lah sudah bininyo batalua, kan 12 bininyo tu. Nyo tanyo lai, "Lah sudah batalua, Diak?" "Alah, Bang." "Ah, maramlah lai. Bara talua?" "Ambo sambilan, Bang." "Awak?" "Ambo 10." "Ah, maramlah kalian lai. Buliah manateh anak awak." Rupo induak itiak ko, Pak, bini itiak ko palawan ka laki sadonyo. Bacilalek di bibia, muncuangnyo samo jo peluru Rambo, taratatat, taratatat. Ah, katonyo ka lakinyo, "Ndak tahu ang, sapadiah tu ikua den maajan talua. Aden jo ang suruah maram je. Waang se lah maram je." Malawan se ka laki, Pak. Itiak jantan ko sabagai kapala rumah tangga tu ndak mau lo inyo dibituan doh. Antah di ma dapek aka dek nyo, nyo sarayoan marami talua ko ka induak ayam. Induak ayam ko kok bara lo dapek fee ko lah, ndak lo tahu bara. Batarimo lo marami talua itiak ko. Lai manateh 21 ari? Ndak, talua itiak ko taba. 7 minggu mangko manateh. Lah kuruih induak ayam. Kutiko talua ko manateh, lamo induak ayam ko tamanuang mancaliak anak. Sabab anak balain jo, Pak. Tibo kawannyo dari Solok, Muaro Paneh. "Wah, tamanuang kak," jar. "Dek awak cotok, wak, runciang linyo picak." Urang Solok kan itu nyabuik teh. "Lah jak tadi yang den tunggu, lah yang ndak tibo-tibo doh," jar. "Kateh lah tantak den, ka bawah lah tonjak den." Kalau nampak di ibu urang ngecek situ dalam pasa tu urang Solok. Urang Muaro Paneh. Urang Aren City. Itu ibu Aren City. Koto Anau. Jadi lah nyo pamode namonyo di urang kini. Di ma kampuang, Pak? Aren City. Atau di Koto Anau tu. Bu, lamo-lamo induak ayam tadi tambah kecewa. Lah payah awak maaja anak mangakehnyo masuak ka dalam aia, sabab ayam baranak itiak ndak mungkin. Payah mangakeh anak, ndak amuah baraja mangakeh, nyo baranak. Akhianyo katigo-tigonyo rugi, Pak. Induak ayam salah kaprah, bapak itiak jo induak itiak marasai lah gaek. Bab itu, anak ndak diabehan, awak ndak amuah marami, awak lah gaek, badan lah lamah. Ndak ado anak nan acuah jo awak. Kan lai tadanga dek Pak curito den tu, dah. Jan payah ngecek se den. Jan ditiru barumah tanggo sarupo, kok ndak amuah bini maram, awak se maram. Bapak Ibu yang terhormat, ibo urang mancaliak apak itiak jo induak itiak ko ndak ado nan ka mamaliaro awak lah gaek, badan lah lamah. Ah, tu ko nyo gulai ijau di urang itiak lah gaek tu. Supayo jan mati percuma sajo, nyo gulai ijau. Ah, itu sejarahnyo gulai ijau itiak tu. Dek ndak batangguang jawab baranak. Apak kalau ingin lo digulai ijau dek anak, ah, sio-sio lah anak. Jadi, sia nan ka ditiru barumah tanggo? Kalau manusia tu Rasulullah, kalau tibo di alam takambang jadi guru tadi, sia nan ka ditiru barumah tanggo? Ado buruang nan kito tiru? Ado. Buruang, buruang balam. Buruang balam tu, Bu, bunyinyo bagayo. Tu bunyi buruang balam. Tu muncuangnyo ko, tanpa lipstik, samo jo urek siriah, sirahnyo. Ndak mau ilang tu. Ya kan? Ah, kalau lipstik ibu ko, baju suami ibu putiah, tu ibu malakok-lakok muncuang Honda ka inyo. Abih mah. Ah, bajunyo nan putiah tu sirah lekang. Kadang-kadang laki-laki acok tatangkok dek pacarannyo urang lain jo itu, Pak. Caliak bininyo, "Ko lipstik sia ko dah?" Ado se mambuktikan, Pak. Tu ko nyo bapacarannyo bini ndak? Sadang se lah bini ciek tu. Ado se dek Allah magiah tahu ka istri awak nan tuo tu. Saindak-indaknyo garak. Kenapa? Orang yang melakukan gerakan-gerakan yang tidak betul akan dibuktikan oleh Allah. Sabab mato Allah tu ndak pernah lalok. Nyo ndak pernah takantuak. Kesalahan awak ka nyo bukak. Balam tu, Pak, Bu, urek kukunyo merah tu, rancak. Bulu kuku rintiak-rintiak siko. Bunyinyo bagayo, muncuangnyo merah sarupo urek siriah. Tabangnyo tinggi, bunyinyo rancak. Baa kok co itu, nyo saiyo sakato mandidik anak. Kabatulan balam tu ndak KB doh, Pak, Bu, tapi taluanyo duo sajo. Kalau tigo talua balam jadi sikoknyo ciek. Nyo bunuah balam tu. Kalau lah maram bininyo siko, balam jantan siko lalok duduak. Samo jo urang salat baduo bajamaah. Baa kok nyo unian bininyo maram. Baiko nyo bosan tu, lah angek-angek badannyo, nyo ka mangirai bulu, nyo lapa. Litak. Hanyo babisiak sajo, ndak paralu ma-WA doh. Sabab suaminyo di sampiangnyo. Dah, ado nan ka jamban dah, ceh. Kalau balam ko urang pasisia, dah, ado nan ka takuyuah, ceh. Kalau balam ko urang Piaman, dah, ado nan ka sungai, ceh. Kalau balam ko Bukiktinggi, ado nan ka takanciang, ceh. Hanyo gantian dek lakinyo ko. Balam batino ko tabang, pai mangirai bulu, mamakan padi, maminum aia. Hanyo inggok lo siko beko lai. Lakinyo lo maram 10 hari. Abih ko lakinyo ko ado nan taraso nyo babisiak sajo nyo. Diak, udah ka tajik. Hanyo ganti lo di balam batino ko. Sahari tu nyo. Lah manateh talua. Lah tumbuah beko anak tu, hanyo suok-i. Jo hanyo suok-i, jo balatuang. Talua langau tu akan jadi ulek. Akan lunak tu. Itu nan nyo agiahan ka anaknyo. Ndak lansuang padi doh, Bu. Samo nan jo awaknyo. Awak kan lamak kalio jariang sadonyo. Pilih ado diagiahan ka bayi kalio jariang tu? Ndak. Nanti nyo ka pandai sorang tu makan jariang tu. Iya kan? Atu nyo aja tabang. Tu mangko anak balam tu rancak. Karena ibu dan ayahnya saiyo, sakato, sakacak, sagamak, saayun, sapakuak, sapiliah, satariak. Tatungkuik samo makan tanah, tatilantang samo minum aia, sakik samo diraso, bahagia samo dinikmati. Begitu kita berumah tangga. Nan ditiru sia tu? Rasulullah sallallahu alaihi. Inilah akhlak Rasulullah. Ya. Kalau Rasulullah yang jadi acuan kita, ndak mungkin kita itu ndak tenteram hidup. Karena apa? Uswatun. Bagi siapa? Nah, ini kita lihat lagi itu ayat yang dibaca tadi. Bagi siapa Rasulullah itu panutan, uswatun hasanah? Liman kana yarjullah. Orang yang ingin berjumpa dengan Allah. Urang kapia mati bajumpa jo Allah, Bu. Urang munafik iyo jo. Tapi berjumpanyo baa? Su'ul khatimah, mati yang sesat. Orang mukmin berjumpa juga dengan Allah, tapi meninggalnya husnul khatimah, mati yang dapat hidayah. Lidahnya membaca ketika roh akan keluar dari tubuh, biang ka tabuak, gantiang ka putuih, rantak panyudahi tanun, kilek panyudahi ujan. Ketika roh terakhir keluar di ubun-ubun, lidahnya membaca, "La ilaha." Apa kata Nabi? "Man akhiru kalamihi la ilaha illallah, dakhalal jannah." Sia nan akhir kalimatnyo la ilaha illallah, dakhalal. Kalau ado urang IKM ko, Pak, nan tak sambayang, ndak puaso, pakoa, ndak tobat-tobatnyo doh malakiknyo sakaratul maut, jan Apak tunjuak la ilaha illallah. Kalau nyo pakoa, Pak, sadang nyo payah ka mati tu, bao se karateh koa dakeknyo tu, bituang ke nyo. Mati jo itu tu. Karena itu yang dibiasakannya dalam hidup. Ya kan? Apak nan tingga di Garut ko pasti tahu jalan kama ka pai, kama ka dakek kan? Ambo tingga di Padang baitu lo. Kalau apak pai ka Padang, bajalan-jalan di sinan di pasa, bantuak ayam gadang, ka ilang induak apak tibo sinan. Kenapa saya tahu di Padang itu? Saya sudah 50 tahun. Bapak bertahun-tahun di Garut, di mana jalan Bapak tahu, saya ndak tahu. Walaupun saya berdoa, "Tunjukkanlah jalan sadonyo di Garut ko ka ambo, ya Allah." Ndak mungkin, Pak, karena ndak pernah ambo tampuah. Sadang itu tanyo jo ambo, "Datuak, ko a ko, Tuak, ko a ko, Tuak?" Ya kan? Karena saya ndak orang si. Ah, itu logikanyo. Urang ndak sambayang, ndak puaso, pampok, pajudi, pazina, ndak paralu apak bisiak la ilaha illallah nyo ka mati tu. Padia sajo nyo mati jo parangainyo tu. Ya. Tapi kalau tobatnyo, Allah akan menerima to. Tapi tobat tu ndak kutiko malaikat lah datang. Lah nampak malaikat maut tu tibo di pintu tu, ah, baru tobat. Ndak amuah Allah tu lai. Ndak amuah lai. Ya kan? Kini ko taruih tobat tiok ari, tiok ari jan lupo istig. Kalau agak barek doso apak, doso awak kan takana dek awak taruih. Ah, didahului jo mandi tobat. Sudah tu, salat sunat taubat. Sudah tu baru istighfar. Mandi taubat tu di mana rancak, Pak Ustaz? Iyo, di kamar mandi awak salah. Tapi kami ingin baranang, kan dapek jo olahraga, Ustaz. Kami ka mandi ka batang aia. Ndak baa. Apak kalau ndak pandai baranang, ah, di tapi-tapi sajo. Kalau ka tangah apak mandi tobat tu ndak doso apak sajo nan anyuik tu. Jo badan-badan apak nyo bawo di aia tu. Jadi kalau tobat, walaupun dosa kita sebanyak buih dihasilkan ombak lautan, Allah akan mau mengampunkannya. Ah, itulah tausiah kita, baik dalam rumah tangga, baik dalam pekerjaan, baik bergaul dengan masyarakat. Ndak ada yang lebih pantas kita teladani pertama adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Seperti yang disampaikan oleh ketua tadi, kalau ada sesi tanya jawab, ada yang ingin mengajukan pertanyaan, tapi sebaiknya ditulis, ya kan? Saya jawab saja tulisan itu. Kalau dialog habih hari dinyo, sabab ambo ado lo mangaji sudah luhua, sudah tu mangaji sudah Isya, ah, bisuak insya Allah ka Padang, kalau ambo ndak mati. Nah, ambo tatap model itu, Pak. Lai sabananyo janji ustaz ka datang mangaji ka tampek ambo, insya Allah kalau ambo ndak mati. Sabab urang umua 71 ko lah rawan mati, Bu. Iyo ndak? Ha. Kito kan sehat sadonyo kini ko, ah. Tapi bisa ndak sudah mangaji ko salah seorang awak paniang tu maningga? Bisa? Ha, nyo umuman dek pangurus IKM ko di musajik. "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Telah berpulang ke rahmatullah salah seorang jemaah IKM yang tadi sangat antusias mendengarkan tausiah Ustaz Rasiwardi dari Ranah Minang. Tapi malang ndak bisa ditulak, mujua ndak dapek diraih. Tibo di rumah baliau paniang, nyo bawo dek anaknyo ka puskesmas, ternyata ndak tertolong lagi. Sekarang jenazah sudah dibaringkan di rumah duka. Sudah salat asar, pai beko takziah basamo-samo. Ah, tu batanyo-tanyo urang ko, "Sia mati dah? Sia mati dah?" Tu nan basanda di dindiang mandanga kaji tu je. Bisa ndak? Apak ibu nan basanda jan takuik lah, tu contoh. Contoh. Jadi bisa saja kita mening. Ah, silakan Pak, kalau ada pertanyaan. Ya. Ibu-ibu ada pertanyaan? Ibu-ibu dulu, semangat. Nanti ibu-ibu cari yang duduk, Pak. Silakan aja, banyak sebenarnya yang mau ditanya, Bu. Kami lah kamatian laki, Ustaz, ndak dapek-dapek doh, baa caronyo, kan banyak gitu. Ya, Ibu, kalau ndak ada bertanya, saya membuat pertanyaan, saya menjawab. Sekarang, ma nan mudah kami laki-laki ko mancaliak pao urang padusi jo pao ayam kampuang? Ma nan mudah? Mudah mancaliak pao padusi. Di ma se bandara ambo turun pesawat, tatap nampak dek ambo padusi basarawa pendek. Bedanyo jo celana dalam, itu bahannyo agak taba, singkeknyo samo jo layang-layang maco. Nan sagi tigo tu. Ka manaku se ambo itu, tu tak, tu jatuah ambo. Tapaso se ambo itu. Tacaliak auratnyo tu, tapangka katenyo. Ambo badoso jo mancaliak, nan paliang badoso inyo. Saya sampaikan kepada anandaku, kalian perlihatkan aurat ke suami saja. Berhias dengan harum-haruman, mau pergi menyenangkan hati suami. Ka surau ko ndak paralu berhias rancak-rancak doh. Babadak se salayang, ndak paralu dicek bibia sirah-sirah doh. Sabab awak ka mangaji, ndak mancari laki doh. Ya kan? Ya kan? Jadi, saya di mall, di bandara tu banyak padusi basarawa, jamaah IKM jan. Makin tatutuik kulik awak tu, makin sanang ati suami ko ka bergaul jo awak. Nyo makin putiah tu, dia kan namo itam kaliang awak. Tapi nan tatutuik tu putiah. Ha, inyo ka pulang karajo babadak, inyo ka pulang karajo bakutep, inyo ka pulang karajo mandi, inyo ka pulang karajo dibituang katiak jo Rexona, dijanjang sajo nyo bitu mah. Ndak tatingga ni, Bu, dinyo. Iko laki ka pulang bapaluah badan, gigi balado, bau-bau musang takajuik. Bapak ini. Tu pindah cintonyo ka nan lain. Lai tadanga dek Ibu tu? Alah, tu tanyo nak, silakan. Silakan nak, jangan malu. Waalaikumsalam wabarakatuh. Jadi, ya. Tadi Buya kan kecekan kalau anak awak indaknyo di pesantren. Nah, mohon maaf, ambo kini bawa mama sebenarnya, Ustaz. Sebenarnya kalau namo kan Ika, ya, Ustaz. Ya. Ika dulu di sekolah, di urang gaek di sekolah non muslim. Ya. Dari TK, Bukittinggi. Ya, ya. Nah, terus, mungkin maksud dari urang tuo mungkin ado gitu, urang dia. Soalnya mungkin dulu sekolah Islam paling banyak. Iya, iya. Nah, wak ndak bisa manyalahan urang tuo, Buya, ya. Karena, apa namanya, pendidikan di rumah itu kan lebih penting dulu. Iya, iya. Nah, kini anak gitu, Buya. Anak kan ndak dio sekolah ka pesantren. Iya. Baa tu, Buya? Gitu. Ya. Itu aja, Buya. Ya, kalau dia ndak berkeinginan ke sana, cara lainnya ya. Ada di Padang dulu Ustadz Arwan Kasri. Itu sekolah dasar, sudah tu SMEP. Dulu sekolah kejuruan ni kan SMEP. Sesudah itu SMEA. Ya kan? Kalau sekarang kan SMK namanya semua. Beliau itu sampai sarjana itu kuliah di Fekon. Jadi ndak ada background-nya mengenai untuk jadi ulama. Tapi dia ngaji di rumah dengan ayahnya. Ayahnya itu ulama. Andaikan ndak mau dia di pesantren, mau di sanawiyah atau di SMP, datangkan ustadz ke rumah yang bisa mengaji kitab itu. Ditambah dengan itu, 1 jam saja satu malam udah itu. Kalau anak Eka punya dasar agama, nak, walaupun dalam masa pancaroba nanti dia ada terpengaruh dengan teman-temannya, Untuk jalan kembali setelah dia agak dewasa ada, sama dengan saya. Saya kan di pesantren. Masa pancaroba itu ada kita lalai salat. Lalai. Malah untuk nonton, ya kadang-kadang kita lupa salat. Padahal kita anak pesantren. Tapi setelah umur bertambah juga, jalan untuk kembali kepada yang benar itu terlihat karena ada dasar. Nah, itu caranya. Ya, mudah-mudahan ya, Eka bisa seperti itu. Dan ya, orang tua ini mendoakan supaya anaknya jadi anak saleh dan anak saleh. Ya. Kebetulan Papa dulu pernah tinggal di Baso. Ya. Dan kebetulan Om Mahdi Bahar, kakak kita dia Lili Hayati. Iya, ya. Kenal. Oh, iya, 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 iya. Jadi Lis Hayati guru ngaji itu, itu seumur dengan Buya ya. Itu adiknya Doktor Mahdi Bahar. Doktor itu, ya. Ya. Ya, ya, Om. Jadi, ini anak siapa ini? Mahdi Bahar tu nikah sama dia mama. Oh, gitu. Jadi, kalau sebenarnya Pak Etek tu mah, laki Etek, suami Etek. Tapi orang sekarang kan om semua. Iya, cuman Bapak tu pernah jadi camat di Baso. Pernah jadi camat di Baso. Tahun berapa? Tahun berapa, Bu? Hah? Pak Rizon. Oh, sesudah Pak Risto. Ya Allah. Ya, Masya Allah, ya Allah. Ya. Oh, begitu. Mudah-mudahan cepat sehat ya, Nak. Beliau doakan orang tua kita. Eka yang cantik ini berasal dari dua orang tua ini, papa dan mamanya. Kalau papa mama ndak ada, kita ndak akan jadi. Ya kan? Yang diciptakan oleh Allah secara langsung itu, pertama Nabi Adam, yang kedua istrinya, yang ketiga Nabi Isa. Itu orang ndak punya papa, tapi Nabi Isa ada punya mama, papanya nggak ada. Mudah-mudahan yang ditanyakan oleh Eka tadi, semuanya kita dengar ya. Kalau ada anak ibu ndak mau ke pesantren, nah, begitu cara jalan keluar. Ya. Mudah-mudahan Allah memberkahi kita semua. Ibu, karena banyak lagi undangan orang Minang ini yang akan saya telah berjanji ya, doakan saya sehat ya. Ya. Karena ada ke Malaysia, ada ke Sydney. Jadi orang Minang ini, orang IKM ini di mana-mana ada. Kok ado janjang ka bulan nyo manggaleh sate jo kan. Itulah orang Minang. Ya kan? Mudah-mudahan ekonomi Bapak Ibu selalu dilapangkan oleh Allah. Kemudian rumah tangganya sakinah, mawaddah, warahmah. Dan lebih dari itu, Allah membimbing kita kepada jalan yang lurus. Mari kita doa bersama. Na'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Hamdan na'imin, hamdan syakirin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamd, kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa azimi sultanik. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, innaka Hamidum Majid. Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Habiballah. Assalamu alaika ya khaira khalqillah. Allahumma ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Malik, ya Quddus, ya Salam, ya Mu'min, ya Muhaimin, ya Jabbar, ya Mutakabbir, ya Zal Jalali wal Ikram. Ya Allah yang Maha Agung, pada pagi menjelang siang ini, kami keluarga besar orang Minang yang tinggal di Garut sekitarnya, ya Allah, berkumpul di dalam masjid ini bersama-sama menadahkan tangan ke hadirat-Mu, menyampaikan harapan yang tulus dari hati kami, ya Allah. Pertama, karena kami manusia biasa, ampunkanlah kesalahan kami, ya Allah. Maafkan kekhilafan kami, ya Allah. Gantilah kesalahan kami menjadi pahala dengan amal saleh yang kami kerjakan. Jangan Engkau siksa kami, ya Allah. Ampunkan kami. Ampunkan dosa kedua orang tua kami yang mendidik dan membesarkan kami. Kami ada di dunia ini karena buah cinta beliau berdua. Ada orang tua kami yang masih hidup, beri beliau kesehatan dan kesempatan untuk beramal saleh sebanyak-banyaknya. Bagi orang tua kami yang telah terbujur di alam kubur, ya Allah, lapangkan kubur beliau dan bangunkan di dalamnya raudhatan min riyadil jannah. Lepaskan beliau dari fitnah kubur dan azab neraka. Pertemukan kami dengan beliau di dalam sorga-Mu, ya Allah, dengan seluruh para nabi dan rasul. Ya Allah, gantilah kesalahan kami dengan amal saleh yang kami kerjakan. Ya Allah, jadikanlah anak cucu keturunan kami menjadi anak saleh dan salehah, ya Allah. Jadikanlah rumah tangga kami rumah tangga sakinah, mawaddah, warahmah, ya Allah. Jadikanlah rezeki kami rezeki yang berkah, ya Allah. Jadikanlah semua yang Engkau berikan kepada kami membawa kami menempuh jalan yang lurus, ya Allah. Hindarkanlah generasi muda kami dari narkoba, minuman keras, LGBT, sodomi, dan segala macam perbuatan maksiat yang akan menghancurkan masa depannya di dunia, apalagi masa depannya di akhirat. Hanya kepada Engkau kami memohon. Engkau saja Tuhan yang berhak kami ibadahi, ya Allah. Dan kepada Engkau kami tujukan semuanya doa kami. Kabulkanlah doa kami, ya mujibas sa'ilin. Lindungilah kami, ya Allah, dari kekejaman dan kedahsyatan api neraka. Masukkanlah kami ke dalam rahmat Engkau dan jauhkan kami, ya Allah, dari jalan yang sesat. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Dan bangunkanlah di hati kami perantau Minang yang ada di Garut sekitarnya ini, ya Allah, jembatan hati, ukhuwah Islamiyah, kasih sayang, sehingga beban yang berat yang terjadi di rantau ini dengan kebersamaan dapat menjadi ringan. Apa yang jauh bisa menjadi dekat. Bangunkanlah hati kami bersatu, bersaudara, berukhuwah, ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Allahumma ja'alna bi rahmatika min ahlil jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Buliah ambo bapantun ciek, Bu? Dima jalan ka Guguak, dakek simpang Padang Lua, Sungai Tanang jo Bukik Tinggi, tasabuik aianyo janiah. Dima cako pintu kami ka masuak, sinan lo kami ka kalua, karano ado lo wirid ciek lai, lapehlah hati kami jo ati nan suci, jo muko nan janiah. Kami bakirok lo, yo. Ya. Mudah-mudahan bapak-bapak, ibu-ibu tingga sehat-sehat sajo. Amin. Kalau ado karambia, ado katapang. Kalau ado ambo dipanggia, lai ndak mati, insya Allah ambo datang. Amin. Salah kepada Allah, saya minta ampun. Astaghfiruka wa atubu ilaik. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik, Ustaz Imam, terima kasih kepada Buya yang telah menyampaikan begitu banyak ilmu-ilmu yang telah beliau sampaikan kepada kito sadonyo. Mudah-mudahan ilmu yang telah Buya sampaikan menjadi pedoman kita, menjadi patokan kita, menjadi sebagai tuntunan kita. Mudah-mudahan menjadi ilmu yang bermanfaat. Amin, ya rabbal alamin. Selanjutnya, sesi terakhir, ya, untuk penutupan oleh panitia. Ibu-ibu, bapak-bapak. Ya, sebentar ya. Lupa saya tadi. Wirid di Jakarta ini diprakarsai, pertama, pengurus Masjid Fatahillah Pasar Tanah Abang, yang kedua, travel umrah, Bonita Umrah. Itu anak saya, Jeffrey, di sini katanya sudah ada travel ini. Kalau ada bapak ibu yang ingin samo-samo jo ambo barangkek, ndak salah ambo bahaso Jakartanya berangkat bareng, makan bareng, Pacaran bareng. Tapi ndak pacaran doh. Pai ka Makkah, nah, kalau ada mendaftarlah sekarang, berumrah bersama Ustadz Ristawardi, lah gaek, jangguik bauban, umur 71 tahun. Jadi lah ampia mati. Kalau ado suami ibu lah sagaek ambo ko, matinyo, jan diratok jo, yo lah patuik mati jo tu mah. Karena umurnya sudah tua. Banyak maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.